Mana Datuk? Disombah Datuk. Adapun sombah yang dipersembahkan kepada Datuk pada waktu iko kini nan ibarat kata wadat. Disolai palito padam banamu colak Melayu torang nan bulan penuh joniah nan peneh indah. Ujan membayang-bayang kamuku mencayu kau tak benak. Sonang hati sojuk pikiran santoso ibu bapak sobat tu sudah minum makan. Dimbak daripada itu. Tak bayang baca do kilik minta babang tempat dia teh. Bajalan lebih bariak bakoja cepik dahulu. Tak layang sempan katongah balun jombak berputar pucar jubuya. Riak memocah kiri kanan gelombang menulak jawa-jawa. Tapi semontang kebak itu tak berundiang sepanjang santun kebak kato baca di mana. Dan bak dulang batu duang ayah. Kalau tak kue di pinggan penamu ragam bunga adat. Dangan juga dah kalau tak lah tahun juga ke muka Datuk. Nak nyu selamat samparono pulang maklum pada Datuk.